Hai bayarok, ang norokni bai tini class kaisa twi phaikha. Second semester ni unit 1 ni paper 3 ni oroni unit 1 ni twi kokdek no twi chwng oro nukha. Kokdek eba dialect je ekui no. Oro je same no kaiya, kokdek wngkha chini Kokborok bai hino, dialect wngkha English bai. Oro nugwi mankha chwng kokdek wngkha kokni no kaisa bedek. Kaisa dopha bai tei kaisa dopha kok saphuru kisa misa phelaimani no hino kokdek eba dialect. Chwng to chini kok sanai, chini Kokborok sanai dopha noita tongo hinwi chwng sai mano. Boni kok bai chini kok samani kisa phelaio. Eba chwng romwi naidi chini Debbarma bai Debbarma phano, Tripura Tripura phano, Reang bai Reang phano, kaisa tongnai ari bai tei kaisa ari, kaisa jaga bai tei kaisa jaga kisa misa le phelaima nukjago kok saphuru. Kisa misa ang nwng hinlaimani phano kisa misa phelaima nukjago. Obono hino kokdek eba dialect. Ang aswk sana thangglak, orono direct kokdek srai srai khe oro swi rijak, norokno buji manna, norokno sai mannai, hai phano chwng ang sai rikha kokdek no twi, hinkhe tai thanglai chwng tabuk. Chwng tabuk nugwi mankha kok bai kokdekni phelaimung. Chwng taisingo nugwi mankha kokdek eba dialect no twi porinaimani chwng nugwi mankha. Taisingo sajago kokdek wngkha kokni no kaisa bedek hinwi oro nugwi mankha chwng oro kokni no kaisa bedek hinwi. Kokdek wngkha kokni no kaisa bedek hinwi. Chwng tabuk obono porinai no, kok tei kokdekno cherwi naikhe nukjago kokdekni slai kok kokdekni slai torkugo. Kokdek chikonsa tei kwrwngsa ario simi sajago, phiya kok hinkhai kwbangma thaio sajago. Romdi, Kokborok kok Tripura, Bangladesh, Assam, Myanmar, Arunachal Pradesh sajago. Chwng sai mankha oro kok tei kokdekno cherwi naikhe nukjago hinwi, kok kokdekni slai torkugo hinwi. Obviously, kokdek kokni slai chikon kok, tamo hwnkhe chwng tabuk kok sai tongo. Chwng tabuk obono kok hino. Chwng English phano, Bangla phano, Hindi phano sadi, obono chini kok. Chwng je bukhuk bisingni chwng je saphano sai tongmani obono chini kok, obono kok hinjago. Kokdek wngkha chwng tabuk Kokborok kok romdi, chwng romdi Kokborok kok. Kokborok kok sanaini bisingo chini kokdek sudu ario simi sai tong. Chwng Tripura o romkha, Tripura haste o sana thang hwnkhe chini kokdek no twi sana thang hwnkhe chini Kokborok ni bisingo sana thang hwnkhe o tola nukjak tongo. Romdi Jamatia kokdek hinwi, Telamura, Udaipur, omo hai ario simi sajak tongo, omo hai ta. Hwnkhe chwng chini Kokborok kokno, kok simino chini chwng tak sai tongmani o kok tei kubuni English Bangla romyawi chini Kokborokno simi romna thang hwnkhe oro rijak tongo chwng chini kok samani boro boro sajak tong. Tripura haste sajak tongo, Bangladesh haste, Bangla hakotoro sajak tongo, Assam, Myanmar, Arunachal Pradesh, thai rogo sajagwi tongo. Obono kok, kokdekni slai torkugo kok hinwi sajakmani. Hinkhe tabuk obo nailainani chwng taisingo saka chini Kokborok sanaini bisingo atta dopha tongo. O kokrok tamo tamo obo chwng nailaino. Kokborokni kokdek sanairok kaichuku tongo. Chwng nugwi mankha Kokborok kok sanairokni bisingono kaichuku dopha tongo. Oborok wngkha Tripuri, Tripuri obo Debbarma hinwi hinjago tabuk. Reang, Jamatia, Nuatia, Tripura, Murasing, Koloi, Rupini, Uchoi. O kaichuku dopharok Kokborok bai kok sao. Obono taisong saka kokdek no kisa sai bujokha norokno. O Kokborok chwng satini jani jani dophani bisingtwi jani jani o Reang rokni kok bai alada. Reang rokni kok alada kisa solaiye, bono boni alada wngwi thango kok samani, Tripura ni Tripura alada wngwi thango, omo hai rok. Hinkhe chwng tabuk nailaino chini Kokborok kok sanairokni dophani bisingo jotoni slai bangkukmani wngkha Tripuri eba Debbarma. Debbarma jotoni slai bangkugo chini Kokborok kok sanai bisingo. Dui number wngkha Reang, jotoni slai kisa wngkha Uchoi. Hinkhe chwng tabuk jotoni slai paithak nailaino 2019 phuruni TET 2 o phaimani question answer. Obono chwng nailaino. Tabuk Kokborok kokdekrok jotoi kaibwswk hinwi sajak. A number wngkha kaisini, dui number wngkha kaidok, C number wngkha kaichar, D number wngkha sakani thaisa phano ya. Hwnkhe chwng tabuk tamono hinnai? Chwng sai mano chini Kokborok kok sanai dopharok agio atta dopha tongmani. Tabuk noita dopha wngkha. Agi phuruni no nai naikha hwnkhe chini Kokborok kok sanai dopha o tabuk TET 2 o phaimani 2019 o phaimani romwi naikha hwnkhe C number kwlaio kaisa. Tabuk sana thang hwnkhe tabuk romwi naikha hwnkhe D number thik kwlaio. Hwnkhe chwng tamo rwnai? Tabuk naikha hwnkhe D number correct answer. Obono tabuk paithago samani. Hwnkhe tini bai aswkno bayarok tei next video chwng taisa malai phinai, taisa kaham kaham video twi phai phinai norokni bagwi. Tini puila ba aswk class khaiglak, aswkno khaisimano kisa, ani puila video ba ani puila class khaimani ba kisa misa chaya rok wngwi tongkha, kisa misa wngwi tongkha hwnkhe nakardi, obo kisa misa mistake wngwi mano, obono tini bai aswkno bayarok.